Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 3 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10. Chaw hk'awˇ chaw naˆ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ha lehˬ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ haˍ piˇ lawˬ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Teˇ shiˉ ca-e maˇ g'a, nyiˇ shiˉ ca-e maˇ g'a. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ htaˇ, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw tawˇ yaw laˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ca chehˇ ve ha lehˬ ve chaw htaꞈ dawˇ haˍ piˇ lawˬ leh, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ ha lehˬ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a kanˉ hk'a leh yawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ nyi ve, Awˬ, yoˬ law. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ aˉ k'o mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ aˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ aˉ k'o k'awꞈ suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ te aˉ k'o kaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ g'a k'awꞈ yaꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ lawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ dawˇ haˍ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, dawˇ haˍ ve chi kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw, nawˬ naˬ ve chi kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ chehˇ sha la tuˬ yoˬ. Chehˇ sha chehˇ ve chaw, nawˬ chehˇ sha puiˉ-a ve kaꞈ k'awꞈ naˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ maˇ hkawˇ k'o သင်္ခါရ k'oˆ ve, maˇ yeˬ ve teˇ hkui-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa chehˇ ve, mawˇ la chehˇ ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˇ la chehˇ ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ la leh paˇ la chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ guiˬ kuiˉ kaꞈ kuiˉ tsuhꞈ-ehˍ te leh, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shuˍ-ehˍ hpehꞈ la chehˇ ve, cawꞈ hteˇ ve kaꞈ meuˇ meuˇ te k'awꞈ la chehˇ ve, laꞈ sheh awˬ g'aˇ faˆ shaˍ dawˇ hehˇ jaˇ dawˇ-a ve kaꞈ, nuˇ nehˆ pawˍ nehꞈ awˬ g'awˇ kuiˬ hk'oˆ awˬ guiˬ k'oˆ ngawˇ-a ve hk'e awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ to kaꞈ g'a pa k'ai tuˬ ve maˇ yeˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ le, teˇ hkui-e yoˬ, temporary k'oˆ ve, teˇ hkui-e yoˬ, paˆ k'ai ve, luˬ k'ai ve, mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chehˇ sha ve, paw sha ve leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hkui-e yoˬ, naˬ tuˬ ve, haˍ g'awˇ-e tuˬ ve, ce k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve hk'e le. Naˬ ve, haˍ g'awˇ ve, ce ve k'oˆ ve kaꞈ, naˬ ve kaꞈ na-e laˇ tuˬ yoˬ. Haˍ g'awˇ ve kaꞈ paw sha laˇ tuˬ yoˬ. Ce k'ai ve kaꞈ teˇ pawˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ yeˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ ngaˬ hui caˆ meuˍ tuˬ cawˬ le. Awˬ to awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˆ meuˍ tuˬ ve, nyi ma uiˍ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 3, 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Paw la ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o suh tuˬ ve, paw la ve chaw hk'a peu-eˬ suh tuˬ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o dawˇ haˍ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o g'uiˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, teˇ geh ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ yeˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ, maˇ yeˬ. Chi pa taw maˇ yeˬ, maˇ yeˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve, peuˬ k'ai tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve, mehˉ k'ai tuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw beuꞈ daꞈ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ daꞈ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ loˍ le, maˇ loˍ. Taˇ yaꞈ daꞈ chehˇ, taˇ fuiˍ daꞈ chehˇ, taˇ pehˬ daꞈ chehˇ. Peuˬ k'ai tuˬ ve mehˉ k'ai tuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ to kaꞈ maˇ yeˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ yeˬ. Nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ cawˇ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve haiˬ ve, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ teˇ hkui-e ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve chaw kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ teˇ hkui-e yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ma liꞈ nyiˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ chi nyi hk'a gaˬ nawˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ kaꞈ, g'a hkanˍ ve teˇ pawˆ chi awˬ teˇ hkui-e yoˬ k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˍ tehꞈ hk'oˆ teh leh dawˆ laˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ piˍ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ hta to hkanˍ k'o, teˇ pawˆ piˍ tehꞈ hkanˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ-e yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hkui-e yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, htawnˍ yaˇ g'a hpehꞈ aˉ taˍ ve yoˬ. Htawnˍ yaˇ g'a hpehꞈ teˇ hkui-e yoˬ le. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ hoˉ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve te leh heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hawˉ yehˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ sheˍ htaˇ, Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ leh g'a hpaw g'a jawˇ toˇ taˍ ve kaꞈ, teˇ chi nyiˇ shehˆ hk'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, teˇ hkui-e tiˇ ve nyi ma taˇ luˬ, nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. G'a hkanˍ ve teˇ pawˆ k'o hk'a dehꞈ hkanˍ leh hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'e tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui g'a ve daꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ ve yoˬ. Chi ve k'oˆ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˆ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ nu chehˇ htaˇ yawˇ kaꞈ paw sha la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ te luˬ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Laꞈ feu laˬ jaˬ hpehꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ peu jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ jawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ maꞈ sho leh, hk'aˆ ce heuˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ ve aˉ htaw te yawˇ hk'aw juˆ pehˍ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ kaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve tiˉ hpehꞈ taˍ ve le. Beˍhaˍdaˆ maꞈ bawˆ g'aˇ ve tiˉ te taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ naˬ leh k'awꞈ na-e la teˇ hkui yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ aˉ boˆ le, aˉ boˆ hoˆ beh leh, mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyiˉ mvuhˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇbaˆ paw sha k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hkui yoˬ. Mawˇ jeˬ hk'a peuˬ mehˆ teˇ miˬ hk'aw lo sho k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi ma taˇ uiˍ. Nawˬ jawˇmawˇ te htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ maˇ ha k'aˉ ve, nawˬ awˬ hoˉ g'a te htaˇ, awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh nawˬ te naˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ k'o, nawˬ kanˉ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ yeˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma mehˉ k'ai kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai ce. Yeˬ chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve hpeuꞈ maˍ leh ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ leh 21 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, awˬ suhˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, hawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha te taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, chi hk'e co co taiˍ taiˍ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, haˍ ve, haiˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, nyi ma taˇ uiˍ taˇ caˆ muiˬ taˇ hkui muiˬ chi ve kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve yoˬ. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ mawˬ g'a ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le, teˇ hkui ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a peuˬ k'ai tuˬ ve, g'a ponˬ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ, hk'a peuˬ kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ ve yoˬ law k'o, maˇ peuˬ k'ai puiˉ leh awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve vawˆ ciˇ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ ca tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ ca k'oˆ maˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve a maꞈ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ htaꞈ liꞈ teˇ peˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ teˇ peˆ piˇ a ve oˇ ve chi, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve liꞈ chi, liꞈ chi awˬ hk'aw leh nawˬ suh caˍ naˍ caˍ te leh kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ leh, nawˬ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ yanˇ htaˇ hpeuꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maˇ maw maw gaˬ leh maꞈ hpehꞈ la ve, maꞈ hpehꞈ ve pa taw jawˇmawˇ cawˬ maꞈ maˇ g'aˇ-e leh g'a hpaw-e ve, g'a hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve chaw hk'a biˉ laˬ ve htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ pfuhˇ toˇ a ve liꞈ nawˇ nawˇ la ve, Oˇ, ngaˬ ve a maꞈ ehˉ k'oˆ laˇ ve chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi yawˇ hpeuꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'a hpaw toˇ ve, g'a kawˆ jehˇ a ve, chi ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, oˇ ngaˬ chi chi hk'e tiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ law. Chi ve chi g'a hpaw toˇ leh g'a kawˆ jehˇ chi ponˬ k'ai tuˬ, g'a peuˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ cawˬ ve law tehꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ shawˍ awˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bawˆ sho haˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a leh yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ ve, ha lehˬ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, liꞈ oˇ ve k'awꞈ nawˇ la ceh, liꞈ oˇ ve k'awꞈ yuˬ a leh hpeuꞈ g'a nyi ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Pyawˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve le, shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chaw hk'awˇ chaw naˆ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ yeˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ leh yawˇ ve ka tiꞈ leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o awˬ hk'a leh, miˬguiˬ chi ve mehˉ k'ai peuˬ k'ai kaꞈ maˇ mehˉ k'ai maˇ peuˬ k'ai. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ yeˬ leh peuˬ k'ai puiˉ ve, mehˉ k'ai puiˉ ve, ponˬ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o peuˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peuˬ maˇ mehˉ k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw k'o, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ hpehꞈ piˇ tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon daꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa e ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, awˬ to htaꞈ hu g'a htawˇ kaꞈ nyi ma hu maˇ g'a leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˇ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ shehˍ hk'aw kuiˬ htaꞈ gu tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htawˇ gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ yawˇ hui k'a muiˬ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, la tuˬ yoˬ. Mawˇ hpfuhˇ hawˉ leh g'a hui ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ ve, nawˬ nyi ma taˇ luˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ.